Omuhongwa omuholike omuuhalapo nawa edina lange mee Jonas Iita otuteni yelaka loshikwanyama DPP3 Mother Tongue 3 no DGP Mother Tongue 3 oshikwanyama. Ohatu kataleni koinenetwa ile tutye oitwa oyo yafimana momudo 2022 mokulilongekidila oipewalonga yoye unene tuu omakonakono oye April, August naNovember omo hatu katala koinima oyo yafimana una okukala wakoneka omolwo omalilongekidilo atya ngaha. Petameko aapa ondahala ashike okumupopifa kutya ondemupandulako unene ovahongwa vange ovaholike eshi mwaa tokola okukufa ombinga motundi ei tate kalunga nemupameke nomodula ei 2022. Ohatu katala nee natango komalombwelo akwalukeshe oo hatukala alushe hatuningi nokutala natango koinima aayo wateelelwa ukale wakoneka ngenge tonyamukula omapulo oye noshoyo natango ouyelele wawedwapo. Oo omalombwelo akwalukeshe ongaashi nee ngaa hatukala twahala okuu okuu kwafela ovahongwa vaudeko kutya oo alushe kala holesha omalombwelo atetekela omapulo opo wuudeko nawa epulo ove uyandje omanyamukulo eli mondjila ove natango tolesha neudeko omapulo aeshe aa apulwa manga inotameka okunyamukula ove nee natango kala nee towilikwa koitwa oyo yayandjelwa epulo keshe ngenge opena ashike oitya ili itano oitwa ili itano inopumbwa okuyandja omapandja aeshe eli atatu nande oshinima oukale ushishi nawa hasho uninge aasho tala kutya oitwa ingapi yayandjelwa epulo keshe nokulongifa nee nokuyandja omanyamukulo elikwatelela koitwa aayo yayandjelwa epulo oolo. Kala nee natango todulu okweetapo nokundulukapo oikwafifohongo yoye dimbuluka kutya oto kalonga nounona vanini ovo vahala oikwafifohongo oyo taivahokifa taihokwifa ounona mongulu fikola oyo noxo taivakwafele opo vadule okukala tavelihongo okulesha nokushanga nawa melaka loshikwanyama. Ove natango tolihongo okulongekida otundi elongekido lotundi ohaleende nokulunduluka ashike ondahala ukale uli mekwatafano neefikola dopopepi naave ndee tomono omalongekido otundi oo taalongifwa peefikola aapo. Ove nee natango opo ulihonge elaka loshikwanyama nawa kendabala nee uleshe omambo ayooloka omelaka loshikwanyama omo tolihongo nhumbi oitya haishangwa okutukula oitya okulongifa oileshifo okutukula outendo nosho tuu. Owateelelwa nee natango ukale toshange enyolwake layela nawa olo tali dulu okuleshwa kunaku kwao taa nakutala oshipewalonga shoye ile nakutala ekonakono loye ove tokendabala yoo tuu natango ulongife omadilaadilo oye opaumwene luhapu ovahongwa vahapu otava tape ashishe shili melongifwambo nande nee twahala nee kutya inashipuka naana unene okukala totape omanyamukulo eli mondjila ondiwete oshiwa unene ngenge tolongifa nee omanyamukulo oo eli mondjila ndee otwaashange momukalo umwe oo wopaumwene ashike oeli mondjila. Iyaa ove nee natango ponele nee ashike yokulongifa eedjo odo dili momusholondodo wa ul otodulu natango okulesha eedjo dimwe dayooloka odo tadi kukwafele mokushiiva nomokuliwedelako kounongo welaka loshikwanyama. Oo nghene wateelelwa okunyamukula omapulo ekonakono ile oshipewalonga otuna oityalonga yokuningasha oyo taihangika petameko lelongifwambo loye oyo ndahala ukale welihonga nawa noku koneka kutya ngenge otakutiwa ulika yelifa hokolola tengeneka fatulula tumbula nosho tuu owateelelwa uninge shike. Iyaa oo okey ngaashi nee kutya ngenge otwatiwa nee hokolola owateelelwa nee uhokolole moule moule kombinga yaasho wapulwa tofamo owateelelwa nee uyandje omusholondodo wayela woinima yonumba oyo wapulwa yelifa owateelelwa uyandje ouyelele wofaafaa kombinga yaasho wapulwa nosho tuu. Oshafimana unene ngee tokala wakoneka kutya ngenge okwatiwa niidongokonone onda teelelwa ndininge shike oitya aayo oili naana petameko lelongifwambo loye yafatululwa nawa nawa kutya oshike wateelelwa okuninga onghee ikoneka muhongwa wange omuholike opo udule okuyandja oo omanyamukulo taawapalele. Elikwatelela koityalonga oyo yalongifwa mepulo keshe. Oo natango pouyelele umwe ou wawedwapo osheshi kutya mouyelele ou wawedwapo osheshi kutya owapumbwa okukala washiiva omufindahongo woshilongwa shoye ove tokoneke omashongo oye okwiilonga paumwene unene kwoove mwene ove ndee toliningile nee natango omalalakano oye okulihonga efimbo ngaa kutya otomana naini oipewalonga loye oipewalonga yoye noshoyo okukala una omalalakano kutya oto tameke naini okulilongekidila ekonakono loye loshikwanyama. Ovahongwa vahapu ovena eudeko lopambabo kutya oshikwanyama ihashilihongwa ndee ame ohanditi oshikwanyama ohashilihongwa onghee ondina oumbangi uhapu wovahongwa vahapu vadopa elaka loshikwanyama shaashi kwali vena eitavelo kutya vena eitavelo lopombambo kutya oshikwanyama ihashilihongwa onghee ondahala ulilongekidile ekonakono loshikwanyama ngaashi naana tolilongekidile oilongwa inya ikwao. Iyaa aa ondahala nee natango ukonge ookaume ovo todulu okulihonga navo ngenge nee tamukundafana ile tamudulu okuya navo meenghundafana dinasha nelaka loshikwanyama konga ookaume ovo tamudulu okulihonga navo noku fatululilafana elaka loshikwanyama noinima aayo uwete pamwe wapumbwa ekwafo kuvakweni ota shikukwafele unene ngenge una aavo tamudulu okulesha pamwe navo nokuya meenghundafana kombinga yelaka loshikwanyama. Etaloshiivo loshilongwa shoshikwanyama ololo nee latwikilafana olo latukulwa nee moshipewalonga shina oitwa 100 omo wateelelwa ukale walikola oitwa ili 50 opo ikuundulile ukashange ekonakono onghee ngenge inopita oshipewalonga shoye itodulu okushanga ekonakono. Mekonakono nee natango owateelelwa ukale wamonamo oitwa ili 50 opo udule okukala wapita oshilongwa shoshikwanyama. Ekonakono loovene ohalishangelwa koitwa ili 100 omo wateelelwa nee umonemo nande oitwa yokefele ashike ngenge inomonamo oitwa ili 50 inopita elaka loshikwanyama. Paife ohatu kataleni nee koshitukulwa aa sha A moshitukulwa nee eshi sha A omuna nee omafatululo owateelelwa nee ukale todulu okuyandja omafatululo noihopaenenwa oityadina oshike otuna eengudu doityadina dili ngapi oo oityadina ongaashi omunhu omuti etemba oshikombo oudjuu okutwi okuulu okutwi kala nee wedishiiva oityaponele oshike oitya oyo haikalelepo oityadina oityalonga oitya oyo haiholola eshi hatulongo oityahololi ohaiholola oukwatya woshinima wonele womunhu nosho tuu oityalupe otaiholola omaludi omaluvala nande okuli omunhu okwatya ngahelipi omuxupi olupe loshinima noshotuu oikwatakanifitya oitya oyo hatulongifa moku kwatakanifa oitya yonumba oihololi udito oitya oyo hatu holola ngenge hatu holola omaliudo onumba noihololi nhele ngenge hatu holola eenele donumba oitya aishe nee owapumbwa okukala nee washiiva omafatululo ayo nokukala todulu okuyandja oihopaenenwa kombinga yayo. Omalombwelo oitukulwa yenyolwake natango ondahala ukale weikoneka nawa ove nee natango tokala wakoneka oo eenghatu nhano odo todulu okulongifa moku kwafela ovahongwa voye odilipipo nee omafaneko anhumbi okondada lunde nhumbi tohongo enyolwake oelimo ayela membo melongifwambo loye oo omawedelepo elipi oo todulu okulongifa opo ukwafele ovahongwa voye vakalekepo omambo monghalo iwa mongulufikola oinima aishe oili membo loye lomuhongwa layela omilandu dokuhonga omawindada omawindada otwa popya kutya ohatulongo nhumbi hatu tumbula eendada nomawi oo hatu dulu okuuda ngenge eendada donumba tadi tumbulwa omawi oo eendada donumba hadi kwelengedja osho hatwiifana kutya omawindada opena nee omilandu dokuhonga omawindada aa odo tadi hangika membo loye dayela nawa. Natango oshitwa shikwao osheshi kutya ouna okukala wakoneka nhumbi tokwafele ongulufikola yoye ikale yoye itambuleko ovahongwa ovo vena ounghundi woku kwatakanifa osho vamona ile tutye ounghundi wokumonako omikalo omo dili dayela melongifwambo loye lomuhongwa dilesha noku duudako nokukala todulu oku difatulula paumwene. Numbi okuleshela ovahongwa mokule kuli shimwe shomoinyangadalwa oyo taixwaxwameke owino welaka noikwakudilwaadilwa nokutungapo etwomukumo okutaleko nawa nokukoneka eheno okuleshela ovahongwa mokule ohashivape etwomukumo liwa ohavakala vapwilikina nawa ohashivape elipakemo liwa mokukala vapwilikina omuhongi eshi talongo nokukoneka numbi oitya eshi haitumbulwa nohailongifwa. Oshitwa natango shafimana osho una okukoneke una okukoneka ombili onumbi tokwafele nokutwa ovahongwa omukumo opo vakale vena ehalo loku tukulilafana nokushanga. Eenghatu adishe edi omo dili melongifwambo loye lomuhongwa otodulu okutala okulesha noku nongonona omalongifwambo oye eli atatu lodula yotete nonivali nonhinatu ndee tomonomo omauyelele aa tokongo. Moshitukulwa sha b omo hatutala koilongadalwa aayo taitungu noku lelepeka etalululo loilongadalwa yovahongwa ongaashi nee oilongadalwa imwe ongaashi nee elongifo lelityo lomutungilo woshitya oo elongifo lelityo lopamifefifo nosho tuu. Oo natango owateelelwa nee ukale washiiva omikalo odo todulu okulongifa ile omikalo hongo dokuninga omambo mongulufikola yoye oo odo omikalo nee dipu nodayela eelela kutya ouna okuka embo laningwa moshiti nomekenya aa embo talitonywa ongonga odo omikalo todulu okulongifa aado embo olo halikala lina omapandja haadulu okufikama kwoovene embo lalongwa mefo ile meembale embo olo halimonika lafa okamboloto kena okamunghaka pokati oinima aishe ei nee ndadja nokutumbula oto dulu okwiiyandja membo melongifwambo loye lomuhongwa pepandja 105. Oshafimana unene shaashi owapumbwa okukala washiiva omikalo hongo dokuninga omambo mongulufikola yoye shaashi eshi tokaninga omuhongi owateelelwa natango udule oku kala tweetapo omambo ayooloka okundulukapo omambo ayooloka pamwe novahongwa voye. Oo oshitwa natango shikwao shafimana oshou ndahala ukale wakoneka oshosho kutya omaludi ounamambo vounona omaludi ounamambo vounona oelipipo otuna omaludi oo ena omafano nomambo hokololo otuna omambo oo ena omadidiliko fano oo kaena oitya ndee ile pamwe ena ashike oitya inini oo oto dulu okwaalongifa momambo nee omahokololo ounona ohaakala ashike ena omapandja afika lopo 30 oopo omambo oo nee natango ohaapumbwa nee ounona vakale taadulu okukala taalesha oitya ili pomapandja oo ayooloka membo latya ngaho natango otuna nee omambo oo hamu holoka outevo vomadiminafano eengano nomaxwatoitya oo ahokololekeka nawa nawa komushangi ile komunyoli wembo oolo. Owapumbwa nee okukala wakoneka omaludi omambo aa nonhumbi ove todulu okualongifa mongulufikola yoye. Iyaa natango nee oshitwa shafimana oo owapumbwa nee onga omuhongi ukale wakoneka osho wateelelwa ukoneke ile washiiva osho wateelelwa ukoneke ngenge tolesha ombili ngenge tohoolola oileshwa yokuleshela ovahongwa mokule ile oileshwa yokuleshela ovahongwa ongaashi nee shike oinima nee ilipi wapumbwa okukala wakoneka oo oilimo yayela membo loye lomuhongwa ongaashi nee owapumbwa nee okukala ushi kutya haalushe ovahongwa taahokwa ashike keshe eshi tovahokololele onghee ouna okukala tohoolola oileshwa yavo noukeka. Iyaa onghee nee natango owapumbwa nee okukala washiiva oo okukoneka nokukoneka kutya owapumbwa okuhokololela omambofano omo tamuholoka ovanyandi vena omaukwatya ayooloka oo taapandika kovahongwa oshinima shotete osho. Natango oshinima natango oshitivali owapumbwa okukoneka osheshi kutya oo hoolola omambo oo omambo okuhokolola ounona oo ounona navo vene taadulu okuhakwa nokuhahokolola kuvo vene nokukala tavaakufa mongulu yofikola ndee tavalesha kuvo vene inovapa omito shayela kutya ngaho oveahokwa. Iyaa oo natango omahokololo inaakala unene madjuu kovahongwa osheshi natango oveli ashike mondodo onhinatu ovapumbwa okukala taadulu okulesha omahokololo oo taawapalele omufika wavo onghee ngenge tohoolola nee omahokololo atya ngaho naakale taawapalele omufika wounona vomondodo oninhatu. Oo natango nee natutale nee natango omapulo oo omaludi omapulo oo omuhongi ateelelwa akale ashiiva ngenge tahoolola nee omambofano omahokololo omaludi oo oelipipo nee handiya tuyemo natango momaludi omu ongaashi nee elipipo mbela. Aa otolipula nee kutya omambo oo otaaxwaxwameke tuu ohokwe yovahongwa opo vakale velipakamo nokulesha embo oolo. Iyaa embo nalikale lina omafano oo taatu omukumo ounona opo velileshe nosho tuu. Hatu tala nee natango numbi tolongifa omukalo hongo wokutala nokupopya mongulufikola yoye otoulongifa nee ngahelipi. Iyaa omukalo hongo luhapu otwa hala okuulongifa opo ounona vadule okukoneka nokudimbulula oitya aayo vewete nande ovekeishakeneka kondje yofikola otaadulu okwiilesha oo luhapu omuhongi omo okwa teelelwa nee akale ena oitya yayooloka nomafano polwaamba loitya aayo ngenge okuna efano lameme yee otatulapo efano ngenge opena oshitya meme yee otatulapo efano lameme opena oshitya tate otatulapo efano latate opena shingulu otatulapo efano lashingulu noshotuu. Elalakano lokulongifa omukalo oo okutya ounona navadule okukala taatale oshitya ndee taashipopi ndee taashikoneke nongenge ovekeshihanga kondje yongulu fikola otaadulu okushikoneka noku shidimbulula. Iyaa natango ohatutala nee natango kala nee natango wakoneka oinima aayo wateelelwa okukoneka opo utale ngenge ouli tuu mondjila yoku xumifa komesho owino yokulesha yovahongwa voye. Luhapu oinima ei ihatwiikonekeni noihatwiitaleni ashike oyafimana owapumbwa nee okukoneka oinima yonumba oilipipo nee handiya twiitaleni diva diva. Iyaa oo ngenge nee oinima aayo ongaashi nee ngenge oholesha tuu pamwe novahongwa voye luhapu ngenge iholesha navo kuli nande mondjila yefindano. Iyaa ngenge ohoulike yoo tuu elitwomukumo kovahongwa voye mokukala vahala okulesha, ngenge iho hololele okuhenambili kwoye ovahongwa ove ngenge ohotu omukumo ovahongwa voye opo valeshelafane mokule oo omukalo umwe natango wokuulika kutya ouli mondjila iwa yefindano lokulesha nokuhonga ovalongwa voye okulesha. Oo ngenge oholesha nee tweendelele unene kashili nawa oshapumbwa uyandje efimbo lawanena kovahongwa voye opo valeshe nawa. Oo oyimwe yomoinima aayo todulu okukala wakoneka mokuleshela ile mokuhonga owino yokulesha kovahongwa voye ngenge oinima aayo otoiningi oshayela kutya ouli mondjila iwa yefindano mokuvahonga okulesha. Natutaleni nee natango keendunge dilaadilo odo todulu okulongifa opo dikwafele omuhongwa adule okushikula omalombwelo. Eendunge dilaadilo eendunge nee dilaadilo dilipipo odo todulu okulongifa. Oo opena eendunge dilaadilo dihapu ohandi katumbulapo ngoo nee dili mbali nhatu. Oo owapumbwa okukwatako omadilongo ile elitulemo lovahongwa omanga inoyandja elombwelo. Owapumbwa natango okutotapo omikalo ndjiikilile domongulu yonongolo yenongelo odo tadi dulu okutengenekwa opo omuhongi ile opo omuhongwa ashiive eshi ateelelwa aninge efiku keshe. Owapumbwa nee natango okukala toyandje eyambidido tolongifa oikwamafano ngenge pamwe otolongo okushanga toshange tete koshipelende manga inovapa oinakuwanifwa yopaumwene ile pamwe uyandje nale omafano ena oinyolwa oo taadulu okumona nawa nawa ove nee natango topwilikine nee nawa omalombwelo nokulongifa omatumbulo maxupi ile oipambu noutukulwa vanini. Alushe ngenge otolongo nounona vomondodo yoshikunino inopumbwa okweendelela ove inopumbwa uyandje omalombwelo male male ashike owapumbwa okuyandja omalombwelo maxupi oo taakwafele ounona okuudako novaninge eshi tovalombwele. Iyaa ove noxo inolipiyaaneka nee eshi toyandje omalombwelo onumba kala uli naana momukalo muwa wokuyandja longifa omukalo muwa wokuyandja omalombwelo oye ino lingwangwaneka noinima ihapu ili momutwe woye eshi toyandje omalombwelo oo kounona shaashi ngenge inoyandja omalombwelo oo nawa ounona itaadulu oku kuudako noitaakaninga eshi wevalombwela. Eewa natu twikileni nee natango naimwe yomoudano noinyangadalwa oyo todulu okulongifa mokuxumifa komesho owino uli nawa wekwatafano novahongwa voye. Omaudano nee noinyangadalwa ilipi todulu okulongifa natuitaleni nee kashona pauxupi. Iyaa omaudano aa todulu okulongifa ongaashi nee okudana eembinga omo pamwe topula omuhongwa opo ashange eembinga dayooloka domepo oushilo ouninginino nosho tuu okulongifa eetelefona omo ounona tava dulu okudengelafana mongulufikola oulipeni ondili peni peni noshotuu efiyafano omo ounona tava dulu okufiyafana talongifa omikalo dayooloka noshotuu. Efimano nakupwe ombili efimano lokuhonga nakupwe ounona vomeendodo dopedu okulesha nokushanga omolwashike shafimana opo tulonge nakupwe ounona vopeendodo dopedu okulesha nokushanga oo okaana ngenge ita kadulu okushanga nokulesha itakayi komesho monghalamwenyo ei yopaife shaashi otwe shikonekeni kutya keshe apa toyi paife kutya nee otoyi mopate opena ashike omafano kutya nee ouli momukunda opena ashike oufano ngoo vamwe toyi ngoo mokafitola omuna oufano okaana okapumbwa nee okukala kashiiva okulesha nokushanga opo kadule okuninga oinima aishe oyo. Mefimbo eli lopaife oukwashili woovene oyou kutya omunhu keshe tadulu okulesha nokushanga okwa pumbwa okukala eshininga shaashi ounyuni owaxuma komesho ounyuni otaweende nokuxuma komesho omo ngenge omunhu ihadulu okulesha nokushanga takakala afiwapo koinima ihapu. Eewa natu taleni koshitopolwa sha c nee. Iyaa oshitopolwa sha c nee ohatu katala nee ondapopya nee kutya oshitopolwa sha c oshinasha nekonakono nee la november 2022 omo nee wateelelwa ukale ushi kutya engongo oshike engongo oshike nee mboli hano engongo ndishi okufatulula ile okutula omadilaadilo oshinyolwa shonumba momukalo muxupi. Iyaa oo tokufa omadilaadilo moshileshwa shonumba ndee toashangulula noitya yoye mwene ino wedapo ove inoya pombabo omadilaadilo omushangi olo engongo oolo. Iyaa otakutiwa nee engongo inali teelelwa likale lifike poshileshwa ndee nalikale lixupi nalikale ashike lina omadilaadilo afimana ashike inotulamo omadilaadilo oye mwene oo inaapopiwa komushangi woshileshwa aasho. Eewa omaukwatya engongo liwa oelipipo nee omaukwatya aa keshe umwe ohaakala nee ashi nawa nawa oshipalanyole omushangi oludi lo text noshitwa shopokati nashishange petameko osho osho una okushanga ove tolongekida nee omatumbulo momukalo uli mondjila notauxumu komesho kutya omatumbulo naashikulafane nawa etumbulo lotete lina edilaadilo nalishikulwe ketumbulo olo natango tali yambidida etumbulo olo lotete olo lina edilaadilo oolo tashiti omatumbulo naashangwe momukalo muwa taayambididafana. Tayambidida omadilaadilo oo ashikulafana. Iyaa engongo loye inalikala lile lile lidule oshikalimo loo inalikwatelamo noxo oitwa oyo inaifimana ndee owateelelwa ashike utulemo oitwa aayo yafimana inasha noshikalimo ile inasha noshileshwa aasho mengongo loye. Natu tale nee omilandu ombili omaudano noilongadalwa oyo taidulu okuxwepopaleka eewino domakwatafano movahongwa voye ongaashi ndeipopya kutya okudana eetelefona okudana eembinga okuulika kutya oshike tashi holoka mefano nosho tuu. Omikalo odo odilimo dayela nawa membo loye doo odihapu nee notadi hangika membo loye pepandja 217. Natu taleni nee komawedelepo oo taatukwafele mokuxumifa komesho owino wokulesha movahongwa vondodo onhinhatu ongenge tovape omito yokulesha mokule ovahongwa aava tovape natango ile totungupo okulesha kofaafaa nokuleshulula oileshwa ove natango todulu okukala toleshele ovahongwa voye ove tokwatako omadilaadilo ovahongwa voye mokulesha nawa nomokukaleka vakupwilikina nawa eshi tolesha. Odo dimwe domomilandu odo todulu okulongifa ile domawedelepo oo taakukwafele mokuxumifa komesho owino wokulesha movahongwa vondodo oninhatu. Oo natu taleni nee natango omilandu domukalo wokulesha melimweneneno odo todulu okulongifa mokuhonga nomokuyambidida ovahongwa mokulihonga okulesha nokushanga. Aa omilandu odo ongaashi nee okutulapo efimbo lokukwatelapo okulesha melimweneneno iyaa okutya nee ouna okukonga efimbo olo tali wapalele okulineekela ovahongwa voye okukwatelamo oumwene womambo noshotuu. Oinima aishe ei oto dulu okwiilesha nawa pepandja 340 nokuudako omikalo ile omilandu dokulesha melimweneneno odo todulu okulongifa mokuhonga ovahongwa voye ile mokuyambidida ovahongwa voye mokulihonga okulesha nokushanga. Iyaa epulo limwe otaliti nee kutya omolwashike mee mbela shili shafimana okukwatelamo elongo loupunaitya moilongwa keshe koonono. Iyaa okutya ashike nee oshafimana shaashi oupunaitya ohaudulu okupapudula nokutungila keshiivo lilipo nale mokukwatakanifa noileshwa. Ohaudulu natango okukwafela moku xwepopeka ounongo wokushanga otwa teelela nee tukale tuna oitya ipe taiholoka moilongwa ngaashi oudindoli wondjokonona ngenge hatuningi nande omalwiimbo ngenge hatulesha noshotuu shoo oshayela nee kutya mboli keshe moilongwa aayo hatu hongo meendodo doo mondodo oninhatu nomeendodo dikwao omwa pumbwa okukala tamuholoka oitya ipe oyo ounona tavelihongo veilongife motundi noshoyo kondje yotundi. Koo otakutiwa nee nokuli ngaashi nee moshilongwa shomwaalu ovahongwa ovapumbwa nee okukala vena eudeko lomoule loitya ngaashi okutengeneka oipambu oifiilwalonga yavo aaah ombili ovapumbwa nee okukala vapumbwa okukala vakoneka ngaashi okukala taadulu okutengeneka oipambu naikwao imwe opo vadule okukala taadulu okumana oipewalonga yavo. Ngenge tashiya nee moshilongwa shomudingonokohongo ovapumbwa okukala vena okukoneka oinima aayo taihongifwa momidingonoko davo omaludi omiti oinamwenyo noshotuu. Ngee tashiya nee kokulihonga elaka ovapumbwa okukala vashiiva natango oitya aayo taadulu okulongifa melaka loshikwanyama ovaneumbo vavo noshotuu. Shayela kutya keshe nee oshilongwa hatu hongo mondodo oninhatu otwa pumbwa okukala hatu wedamo oitya ipe oyo taidulu okulongifwa kounona mongulufikola nokondje yofikola. Iyaa natu taleni nee eyooloko pokati okey manga ina tutaleni keyooloko olo. Ondahala natango tutaleni omikalo hamano odo tadi kwafele moku xwepopeka ile mokuxwepopaleka okulesha neudeko meendodo domo prima fikola. Omikalo odilipipo nee handiya nee tuditaleni oo ongenge nee topendula eshiivo likulu lounona noku kwafela ounona vakwatakanife eshiivo olo nonghalamwenyo yopaumwene ile ounona vadule okutengeneka osho tashikaningwa komesho, ongenge topula omapulo manga tolesha, ongenge tofaneke nomadilaadilo oye kombinga yaasho tashileshwa otokwafele nee okaana ngaho, ongenge tokonenene natango nokutala ngenge owuuditeko omanga tolesha, okuxulifa shelikwatelela kouyelele oo wamonikapo nokungonga noku hokolola omahokololo oye. Oinima aishe otamudulu okwiilesha paumwene nawa pamito yeni pepandja 338 membo loye. Eyooloko nee pokati ketaloshiivo inalishiwa latwikilafana netaloshiivo talitwikile lalongekidwa olo natango oto dulu okulilesha melongifwambo loye lomuhongwa. Oinima aayo haiholola ounghundi welaka mounona nokuyandja oihopaenenwa yopaumwene numbi toyandje eyambidido oyo natango otodulu nee okwiihanga melongifwambo loye lomuhongwa. Oo natango oshitwa shafimana onga omuhongi wokomongula oto dulu okukala hoetapo ouhokololo vawa noutevo vawa vopaumwene inotapa nande okatevo kamukweni inotapa nande okahokololo kamukweni ndee tokatoto pwoove mwene ndee tokashanga nawa nawa watukula oitya yoye mwene. Omolwashike mbela hatukala twahala ovahongwa vaetepo ouhokololo noutevo vavo otwa hala yoo tuu natango vatwike owino uli ngaha movahongwa vavo vahonge ounona okudilaadila nokweetapo oinyolwa ipe ngaashi outevo nomahokololo nosho tuu. Iyaa pamwe nandi kulombwele ashike kutya oshafimana ukale walesha pauyadi oitwa aishe twadja nokutumbula ile twadja nokuhokolola aapa ile twadja nokukundafana inopumbwa ashike okukala topwilikine ashike ko presentation ove toti aaye ondafa ashike ndishuudite ove tokakala nee tolukaluka mekonakono ashike shitalako kutya o presentation aayo yekuyelekela ashike kutya oinima ilipi yafimana melongifwambo loye oyo taidulu okukala yeya momakonakono atatu omo natango tashi dulu muwedwe natango oinima imwe inaitumbulwa mo presentation aamu onghee oshili oshitwa shafimana kutya ove onga omuhongwa ukale tokendabala nokulesha oitwa aishe ei pauyadi melongifwambo lomuhongwa nongenge nee kuna elongifwambo lomuhongwa alikana kwatafana neembelewa dopopepi naave do IUL ndee tolanda elongifwambo loye lomuhongwa ndee tokala tolesha oitwa aishe ei ndee tuuduko elaka loshikwanyama ndee tuuduko natango nhumbi una okukwafela ovahongwa voye vomondodo yoye onhinhatu nosho tuu. Onghee o presentation oyo oyekuwilika ashike kutya oinima ilipi yafimana oyo todulu okulihonga oyo taidulu oku kukwafela melongekido loye lomakonakono opatatu ekonakono la april, ekonakono la auguste nekonakono la november. Ndee itashiti kutya o presentation aayo oyekuwanena kendabala natango uye melongifwambo loye lomuhongwa ndee tolihongo oinima aishe ei twadja nokutumbula. Ina ndifatulula oitwa aishe shaashi okwali hatu shiningi hatu etapo ee presentation diyadi hatu fatulula oinima aaishe ndee ovahongwa eshi haaningi ohaaningi ngahelipi ohavakalesha ashike ee presentation aado voo ovamwena aasho shoo osho nee shafimana kutya lesha elongifwambo loye lomuhongwa lesha omambo ayooloka lesha omambo oye ayooloka opo udule okulikola ounongo uhapu kombinga yelaka loshikwanyama. Elaka loshikwanyama oto dulu ashike okulilonga nawa ounona voye ngenge navo oluuditeko ngenge nave otolesha omambo ayooloka oo taakuwedeleko eewino dihapu dayooloka. Omuhongwa omuholike ondapandula eshi weli wali welipyakidila noku pwilikina ko presentation yetu ei. Ondahala nee ndikuhalele omholo momudo 2022 tolipakamo mokulihonga elaka loshikwanyama ndee tolipiti noitwa iwa tolandula naana o presentation ei ndee tolesha ouyelele wawedwapo uhapu onghee nee ngenge owapiti nee oshipewalonga shoye opo nee todulu okulesha i mean opo nee todulu okushanga ekonakono loye. Oshipewalonga shoye nashikale nee weshimona oitwa idulife pomilongo nhano. Ngenge nee owelihange una omapulo kombinga yo presentation ei ile kombinga yelaka loshikwanyama natu kwatafane nee konomola yongodi oyo noko email aayo. Ngenge owadengelenge ndee ina ndikufapo ongodi yoye alikana tuminenge okatumwalaka ko whatsapp ile kongodi yange ile utuminenge o email ohandi kendabala opo ndikwaalukile ame ndikupe ekwafo olo topula. Aa onomola yange yongodi otaimonika aapo no email yange oyoyo. Omuhongwa omuholike ondekuhalela omholo yomudo 2022 tate kalunga oye nakale omuwiliki woye modula aamu nakale omuwiliki welihongo loye ndee tolipakamo melihongo loye ndee topiti ndee tokaninga omuhongi wokomongula dingi oo eshi elaka loshikwanyama oo tadulu okuhonga ounona valikole owino wawanena welaka loshikwanyama. Ondekupandula unene muhongi wange omuholike tangi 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 eshi welididimikila noku pwilikina ko presentation ei tangi unene.